Kum 2015, May hla ni 9 kin tumtahnak Pathian in a phabarin kong kin hoi, Lai kin tarang in Lumte Thangsia hin u le naute in bawnnak khan lungbir nia, tu nia a tikcu caan i Pathian in a phabarin kong kin hoi manin, hiti bangah kong kin hoitu kin Pathian a hming hmasa bin thangphat tu seh. Amen. Bible Pathian pawng kham siarnak nei ria sing. Ziang hmuahhmuah in caan an nei i, leilung tlun thil tinkim hrangah tikcu remcang a um, suah caan a um i, thih caan a um, phun caan a um i, phawi caan a um, thah caan a um i, damter caan a um, bal caan a um i, sah caan a um, ṭah caan a um i, hnih caan a um, riahsiat caan a um i, laam caan a um, lungto hlon caan a um i, khawmsal caan a um, pomawk caan a um i, pomawk hrial caan a um, hnawl caan a um i, hlohter caan a um, khawm caan a um i, hlon caan a um, khek caan a um i, ṭhit caan a um, daite um caan a um i, ṭong caan a um, duhdawtnak caan a um i, huatawk caan a um. Kin Bible kin siar bangin leilung vum ah he Pathian a bawnnak hmuahhmuah he amah le a tikcu a caan neu ah thil he lo um hmacia. Tun ṭum ah kin pate, kin u, kin naute khan lung kin dirtu ah thu kin rel fangin April hla kin lo ti awng a cia. Cati minung ah kin lo tumtahnak i cami i a ca ca April hla kha kin lo hlawhtling lo cia. May hla ni 2 lo ti la. Ca May hla ni 2 nia kha kin lo famkim thil lo cia. Tun nia he a takin Pathian kin lo famkim rua cia. He mi nia he Pathian in kin hrangah a phabre khua kin khaknak caan i ti he fiang nam in kin ling. Kin hmuhnak vum ah tampui angnak nei ing ti he hmasa rel hiam cia. Tu nia caan ah khuapui u le naute ning vek sian hiti bangah sunglawi ngai le nuam ngai in khan lungbir ah tikcu caan kin lo pesahnak vum ah kha tampui kin ang i ti he rel hiam. I cia tun tu kin vek sian in Pathian thangphatnak la, la nambat 354, Hmuifu khiah siartu ti hna. Sahnak neitu i sing a cia, cami pen fangin sawngin hnakin kin tikcu kin caan te ap hnak nei leh tu a sing. Na zosianak hmuifu pakhat, a ning hiaunak khiah ngaihsun lo. Hmuifu pakhat nua pakhat siartu. Hmuifu siartu, pakhat nua pakhat, a ning hiaunak khiah ngaihsun na urtu i. Kiku thilri khiah nangmah in phur i. Kiku thilri khiah nangmah in phur i si. Na phurhnak amah thingram te khiah ri tawn. Amah thingram te khiah ri tawn. Na zosianak hmuifu pakhat nua pakhat. Na zosianak hmuifu pakhat nua pakhat. Vancung khua i. Vancung khua i. Na zotunak khiah ruattu. Hmuifu pakhat nua pakhat siartu. A ning hiaunak nua khiah ri. Bawi Jesuh a thukham cianak na co cianak hmuifuk, na co cianak hmuifuk kan leivum thil in van nuamnak. Amte nangmah in a phaber in lo khua khang sak ei. Minungte hrangah omhmun tu a phaber a ning kin bawlsak hnak tun nia ah, heta Lumte khuathar ah om tlang in na mi na fate tikcu le caan pha he tlang ah hmang tlang thil tu in leilung vum na bawn fangai na lo tawlrel hnak le na kin bawlsak hnak ah angno le nunnuam ngai in tlangleng i ing. Tun nia caan ah a hleice in he khua le ram he ti le tlang ah i Bawipa om tlang na mi na fate lakin he Thangsia u le naute in kin pu le kin pa, kin u le kin naute hai lo hnak tu in tin Khanlung no kin bawn hnak tik le cu caan kin neih hnak Bawipa nangman kong kin hoi kin ang i. Cuti bangin tu nia dami he Khanlung kin hong tikcu caan ah nangin kong kin hoi in, a thok in a lai, a bo tian nangman kong kin hoi in lam kin hoi tu in na kut thianghlim ah kin Bawipa Jesuh Khrih min ah kin kin Pa kin Pathian. Amen. Amen. Kin Khanlung a hong hnak tikcu caan i tu a ca. Hemi hong hnak caan ah phe cu kin phiatsak tu in Pa Luai Sang le Pa Siah Tong hmai ah heng tu a ca fangin kan cin kin kan sai. Tun caan ah Lumte Thangsia pawlkhawm hmuahhmuah hming in lungphun kin bawn hnak khia Pathian hming le ningmah a kawitu hmuahhmuah hmingin Bawipa hmingin he cu he hriat hang ing. Kin ang ngai. Kan tu na tu, kin pate he tun tu bai khan bi kin dirsak hnak kin nau, kin u, kin nau, kin pate sunlawi hnak tu in, mah le khan a neitu te ṭenin mah le khan hmai ah pangpar pen sunlawi hnak neitu i sing a ca. Hetan hming ning ko ang khaw cuti, pangpar te dah tak tu i sing. A hmasa ber ah, Pa Cong Thei thawn pehpar in pangpar dah tu in, ning sawm i ing. Biakinn sang ka kiangah, mi ṭha le. Caan tun tu kin pa berin thuanthu tu seh. Caan amai kin hnenah kin rel le kin cuk kul hna na um le khaw. Cami aman kin cuk tuin Pa Van Kulh upat hnak kin sawm i sing. Upat hnak num te khua te. Ning ma hma za. Thangsia kin pu kin pa ta thuanthu rel hnak ca kin ma ning tam ngai ya nge. Ina pui le kin pu pa Thangsia thuanthu rel ti he. Tu na he zai om pa ti phangin ce Mirang te verbal order ti ce mi ai rel sin men rel dun sin di ina tu ti rel dun sin hngak lo le ki tun tian in ce written ti ce Kawl Mirang ten la zai ngan hnak thuanthu ngai ngai he a rel pha pakhat kha tawk lo in tun nia tian in ce ina pui le he i fapa ten he kai hnak in ce thuanthu cauk lo sari let tui lei cia fangin Lumte Thangsia thuanthu a sau thah nawn in bawn a sing tin ti ing ina pui le tun nia tian bawn suak lo ve. Cia man ce Lumte ah Thangsia te tu mi huat suak in a tu sing. Zaiman in ti fangin ce Bual khua te kum 100 khim hnak Diamond Jubilee i pe i cia i pe le Thangsia te he Bual khua tam beri Bual khua zu i tin ce lo rel ong de za i ce bala za i om la zin kha Thangsia kha Captain Thang Hung Ling tu i si cin Thangsia te ning rong ak ning rong ak kin di de i a ciang pan ce atu nai kum 100 khim Thangsia Diamond zu kha Centenary Jubilee cauk song ah i siar fangin ce Thangsia thuanthu lo ngan i a phat hnak pakhat kha Thangsia thuanthu ngan lo i zaiman ti fang ce Thangsia rong ak Thangsia rong ak a ti ang pa in ce zai ngan pa ti fangin ce selcang kum 3 ce a heti a ngai ning a ding hial hlau heti a ngai selcang kum 3 ki mai ding i ti. Cia cia ce mai pual a se mai mai pual ti ei ce mai khulang tu lo ei rek i ti ce ce a sai tliang in vek i ti ce ce Thangsia te kon an suak i ti heng ngan lo i Kawl an hong i ti kha nga ti le kin ngan i ai su a kon kon a om ti kha lo ngan lo i tunin kha i hmun a om meng i cia he lo lo siar le ning hiam le ning zawn le ngang ce ce a Lumte an kha ti sing lai ce a Lumte khua rel sing lai tu kai he ning upa ber i cang manin ce ce Lumte khua rel sing lai Lumte khua thuanthu nga na kha Thangsia te he a lo huat suak ṭio mu a lo Bual khua te Thangsia rong ak kin ti ang pa in ce Lumte kha tu a om kon tin a om pa ti fangin ce a la to hai so ving ning cuk le ngang ce kha Lumte khua hlumtu suk hmun hlumtu in he zawl min le kha sahu ka lo tlan ong ce sahu ka lo tlan ong le ce tan ce khuapui u le nau ten ce a ning ma khua tu ning ma kin kil khawl lo tu phathil duh lo i zaiman ti fangin ce khia lai tu rai bia fangin rai bawl fangin he Thangsia te lo in tu sawngen thil lo i sawngen thil lo manin ce ce a lel tu lo om a lel lo te te tlor tang a ra le a hat lam tu lo cum a hong i ce ti angin ce kin pa te mi to verbal order i ti ang pan ce ti kin rel hnak rian ro ce thu om i ce bang pan ce tuna Thangsia he ti sing la Lumte kha he nai lam a tu a tam ngai beri a tam nga zing an sing khe tun lai teng a he khua cang cang Kawl lam a vai sek so le Lumte a tu in hai ni in ning om hang i ce balai lam a he in hai li ko ming bala za ce Bual khua kha mi cen khia lo com dun a khat ce ti om ei ce Lumte a kha to ti sing lai thuanthun ngan in bawn a sing tin sawm dun tiau i sing. Sawm lun tiau na pui ngon le, ai sun ka suh suah lo, si sin kai man ka suh suah lo. Ina pui le zei um pa te fangin te, 1958 kum a te, lo com unau te in te, Lumte te, he Thangsia unau te tawk tun hak bawn a sing tin te, kin ina lo bawn awng e, cia bawn awng le, cia he a hmasa ber e, ina pui le cia hne lam fangin te, thawh le rian rau fangin te, tunin he kin unau za tawk tun hnak he, a vai hlai rian hnak ki, a vai hlai rian hnak dung ia ni le ce, tu kin dung a he Bualkhua tawk tun hnak tu in bawn i sing. Bawn na pui ngon le upa tawk tun hnak bawn le. Ce Kawl lam in le hong lo, Lumten le feh lo. Ce bala zan pali hla ting, bala zai pali te an i feh le. Cia te he kin pu sa le cang men ma e. Cia man ce. Tu na he khuapui u na nau te, hin si li kin ti ang, hin tho li ti ang he ruahnak nei pangai si. Zai i lau pa te fangin ce. Kin khualam te ani te te ce ti ti dun ni i ti nak he hlan lai pai um thai tia vi. Cia man in ce. Tu na lai lung vu ma he sik sing lai tu. I suah hmun. I miphun, i ram ti hnak thinlung he nai ai ce. Mi thawn ze ling dun tu, mi thawn ei hmunun tu ti hnak, ruat hnak kai thupu zai om hnak ngan in ce. Ce ti bawn hnak i. Cen heta kha i pon hnu le ti sa lang lai. Heta kha Van Kulh a thi te zo i. A thi hnua, thlan sung ai thu ning rel i cang so ngai. Zeiman he den ngan pang ti fangin ce. In hnu le a, i faten i bawt tu ma bawt tu lo. Thlan sung ai tlum hnua ti ling tu nawn lo pui ce. Cia man ce kai ma nun lai ro ria ce. Van Kulh kha thi ti len ce ti le ce. Tun nia ce. Tun nia ce nung le la la e. Ce thu ning rel cha ling cia man ce. Min ti he a san toi ti, ti kha ruat so ngai si. Kai ti i nun lai ro ria, kai ma khan bawt hnak hmu ta, lai ang lai ngan ti hmu ta, i hiam hrim hrim. I faten kha, i pa nan le na bawt le nga ding i ti ngon le ce, i nun lai hrim hrim on, ti ce, heta lai ngan tem neu tu kin sual hnak tu zai om ti fang ce, nun lai lung bir ti tu hnak ta, cia mi ce, a lai min kin ngan sual cia pakhat men mai ce. Cia man ce, Thangsia te he, zei ti nga sing, heta Lumte u le nau ten ruat tu le, kin pa ta san lai ak mu. Zei san lai ak mu. A lo huat suak te ni tu i. Tu na kha a huat suak kin hmu kha om tu i si huat suak mu. Ina pui, minung tu huat suak da ni, ina pui ce, kin lo ngai thiam ai si, kin mawh hnak, kin khelh hnak te si, kin lo cuk sawn ai si ko. Nang te Thangsia i si, nang te thun fawm i zai ti dun ni ne vai ce. Hin za tlang ce kom dun tlang a sing le, thazaang nei tlang a sing le, Lumte khua, kin pa te hon let le la, le. Cia te hon let le sau si lai. Kin khua he kon tu phut un. A puma mi ka zin. A ruat ban lo i. Kin pa ta rim sim hak na nun te. Pathian ai hmui fu kin ti ai. He ti tian thleng ai ram nuam ram pa ngai. Om te ni sing ti he. I fate lo hi te tu in. Cen Pathian hrimhrim tu a hazin hai mai Lumte te hnena Pathian he ning mai ling lo, kin mai ling lo na pujin kha. Pathian in tu kin hi me ngai ce, kin hmu me ngai, kin hiang, kin ompui me ngai ce. Heti tian he kin cak hna, kin thazaang om lo ai, Pathian thazaang ai, thleng be ni sing ti he Lumte te kin vek sen in, a he oi nia kha kin khim liang ber man in ce te, ning thota bera, thota bera rel i niam, i pong sual hnak le khelh hnak om le khoi lo ngai thiam sa te ni lo. Tun atu, tun tu mai kin khan, tikcu caan, hleicin, Lumte khuasung ai, kin rinsan hnak le, hmailam kha khangso tu viu ai, kin sung en sa hnak sing le, kin khua, kin church pastor in, Pathian thu ni tu seh, kan kin vek san kin lin tu hnak tampi kham tu ca, kan ciami mah hrangin, tuna, church pastor in caan kin hmang sa ding. Ciang.